Nk'uko mwavyumvise, isoko y'Ingozi iraheruka gusha, irakaba umucanwa, irasha iratokombera. Ni ibintu rero bibabaje cane, birababaje gose. Hanyuma nka twebwe turongoye ishirahamwe rikurikiranira hafi cane ivy'ubutunzi, na cane cane guhamagarira Abarundi bamwe na bariya guhindura ingendo, umwe wese mu vyo ajejwe, kugira turabe ko iki gihugu cova muri izi ngorane z'ubutunzi n'aka kaga kirimwo. Ubwa mbere, hari ikintu gitangaje: amasoko mu Burundi ingene agumasha yisubiriza, amasoko agumasha yisubiriza, nta mwaka wijana, nta mezi yijana. Ngira uyu mwaka wa umenga ibaye nk'igira kabiri. Hari amasoko asha kabiri, n'Ingozi arigeze gusha kera, none irisubirije. Ivyo bintu ukabona umengo ni ibintu biri muri iki gihugu c'iwacu gusa. Ubwo ugize enquête cyangwa ukumviriza, hari ikindi gihugu gihisha amasoko nko mu Burundi? None guhisha amasoko ni umuvumo dufise, niki? Ariko sinavyibaza. Ubwa mbere ni kiza, kiramaze kuba nk'ikiza kibangamiye ubutunzi bw'igihugu. Abantu batabibona, uko gusha kw'amasoko kuri bukiza kibangamiye ubutunzi bw'igihugu, uhereye ku imwe yo mu gisagara ca Bujumbura mu 13, n'ubu haciye imyaka n'imyaka itarasubira kubakwa, ukaraba n'izindi abantu bahombeye n'ibindi. Uravye agahombo kari mu isha ry'amasoko, imiryango ihahombera. Burya isoko ibeshejeho abantu benshi, nuko abantu batabizi. Isoko si barya bakomeresa bonyene bayidandazamwo, abo bantu bose baza kuduza, baza kwikorera utuntu aho, ni ihuriro ry'abantu benshi, uwo mutaxi-vélo, uwo mutaxi, uwo mumotari. Irya soko iremye ibeshaho abantu benshi bayo ku munsi ku munsi bataronka imishahara. Ikibazo dufise muri iki gihugu, hari abantu bicaye baronka imishahara, batekanye n'amayentana canke n'ibindi n'imiduga n'ibitoro barihigwa, bakibagira ko hari abandi babaho ku munsi ku munsi, kandi ku kwezi ata virement n'imwe bapfa baronse ngo ni umushahara ahantu bakorera, ahantu bama bariko bara ku munsi ku munsi, isoko yaremye utuntu badandaza. Ni ikintu rero gihambaye cane. Amakori n'amatagisi atangwa mu masoko abeshaho ayo makomine. Ayo makomine ariko arigenga, akeneye uburyo. Iyo OBR ikeneye uburyo. Ayo matagisi n'amakori biva mu masoko ni byinshi. Tunaretse rero ibidandazwa byinshi bibonekera muri ayo masoko. Erega amasoko uriya tuzanira ibyo bidandazwa twifuza, ibyo bifungurwa, izo mpuzu, ibyo ibintu byose. Isoko ni kirumara mu kugira umuntu aronke. Mu bisanzwe amasoko yose burya ameze nk'umutima mu by'ubutunzi bw'igihugu. Ariko hari ibibazo rero umuntu yoheza akibaza. Mw'ishyirahamwe twarabe twibaza ibibazo. Ubwa mbere, kubera iki aya masoko agumasha, ntihabe enquête, itohoza ryimbitse ry'igituma amasoko agumasha mu Burundi, ikiyatera, ni bande bashobora kubigiramo uruhara mu gusamara canke kurangara, bakabihanigwa kubera kurangara, canke bagatoza bakara ko ata bintu by'ubukozi bw'ikiba burimwo? Kuko urabona neza ko hari abantu baba bashaka gutungira mu kiza, bikika mu kiza, basesa nkuyoze. Ibintu bitiki bavuga tuti ko bitekiye, kumbure tutabera koyoko, bafite izindi ntumbero. Ivyo ni ikintu gihambaye cyane mu kibazo umuntu ashobora kwibaza: kubera iki nta n'ubibazwa? Umengo byose bica biba nka n'ingoma, nta n'uba tutu yarasamaye. Leta ahantu itegeza gutoza, ikabona tuti ikosa riraha, we niwe wasamaye, abantu batakoze bategeza gukora, bakahise bakikosora, hagashyiraho ingamba zo gukinga ayandi masanganya yoza muri kazoza. Mugabo ikindi kibazo, womengo mu ndongozi ibintu by'amasoko bihiye, nta nguvu nyinshi bashiramo nyine ngo ubone ko umengo ni ikibazo cy'igihugu nyine bagishira imbere, kandi cyategereza kuja imbere. Hari n'ikibazo kibazo muri ibintu bya culture ya silence. Amasoko agumasha, none kuza wumva ngo bamwe ngo ntibakingiye mu bwishingizi muri ayo mashyirahamwe ikingira ibintu. None nta réglementation ihari yo kubaza ati umuntu agiye kudandaza? Yobwirizwa kuba yagize ubwishingizi bukingira ibidandaza vyiwe. Ibintu barabireka gutyo, ko mbona na za assurance mu mabarabara, imodoka uriko uratembera bakubaza assurance, ico cose ahantu iyo bikoba bipfira hehe? Hanyuma ikindi, ingene abaza gutabara bateba, isoko irashobora gutokombera ijoro ryose. Abantu bavuga ati mu gitondo ahubwo itangwire no guheraheza akazi yatanguye ko gusha. Isoko intervention, abantu baza gutabara impanuka, igipolisi gikinga impanuka, gikinga imiriro, Hagaca umwanya, kandi bikama ari kwa kundi, ibyabaye hahandi bigasubira kuba hahandi, kwa kundi bigasubira kuba kwa kundi, mbwa tugafata ko ari ibintu bisanzwe. Rero naza ko Abarundi dukwiye na twebwe nyene kuraba ingene dufata ibintu, haba muri twese mu nzego canke no mu bandi. Ikindi kibazo, ibintu bijanye n'ingene y'amasoko yahiye mu nyuma, ingene bisubira gutunganywa. Hari igihe uza wumva handutse imigambi itarizwi, itagize gutwa, ngo nimwe bita mu Gifaransa agenda caché, canke ugasanga hari abantu bashaka guca birukana bari mu bibanza, hafatwa ingingo na ziri, ugasanga ntibiriko biraca mu muco. Ico cose ni ikintu uca wiyumvira tuti ubwo nta bantu amasoko ahiye baba bagabirije ku zindi mvo kugira bikure n'inyungu zabo. None abo abantu baba bahora amasitande barakingirwa bikwiye, Barabazwa kugira ibijanye n'isoko ingene vyogenda umutekano. Nta makomite ahari yabo ubu, nta makomite de crise bashiraho araye iby'isoko. Ivyo nibazo umuntu yokwibaza. Hanyuma turiko turavuga tuti ibintu vyokorwa ubwa mbere ku rwego rwo ku bategetsi bose. Abategetsi twagira tubibutse ikintu bita redevabilité, kubazwa, kumva ko ingorane z'igihugu, z'Abarundi, z'abanyagihugu, ariyo bajejwe kuzitorera inyishu. No mwibwirizwa shingiro biranditse, tugira tubibibutse. Nico gituma iyi budget y'igihugu bayibashira mu minwe. Iyi budget wumva ngo amamiliyaridi 7000 y'amarundi Abarundi bashira mu minwe ya leta, niyo kugira bature inyishu ibibazo vy'Abarundi, bamenye ivyankenerwa bije imbere y'ibindi. Ndetse turitiranya rero ngo umuntu wese, ngo w'umu privé cyangwa ari wese, ngo niwe aca. Umwe wese arafise aho ageza, mugabo leta nibaza kuko n'uburyo turayibuha. Bibuke kandi ko aya makuru n'amatagisi niyo abahemba, niyo yagura ijya miduga yabo, niyo bagira gute. Ni ukuvuga bajya bakomeresa badaraza mu isoko ya Ngozi, niyo bahemba musitanteri w'Ingozi, niyo bahemba buramatari, niyo bahemba abo mu nzego zose. None bajya abadandaza canke n'abandi bantu batagiye baraboneka ngo bagire gute? Uravye n'amakori leta ikura mu rudandaza, taxe kuri consommation, mu rudandazwa, amatagisi ku ma consommation, leta nikura uburyo bwinshi. Tugende mu gitabo leta cy'amafaranga leta ikoresha ku mwaka. Ayo masoko nyene na komine niheza igakura. Ikindi, tujye tugenda ku rwego rwo hasi. None amasoko atunganijwe gute? Abayagera ku rwego rwa komine, komite zigera amasoko buri kanya zikora gute? Zikinga ibiki? Ko zirakarihirizwa ubwenge? Zifashe gute? Zifise ubushobozi ubuhe? Ziraba iki? Turabiye kuco bita kuri municipalité, ku rwego rwa komine, canke n'abajejwe gutunganya isoko, canke mu makomite ashobora kubaserukira abadandaza. Ikindi, inama nshinga amateka, abashinga amateka, twumvise yuko umukuru w'inama nshinga amateka avuga yuko abadandaza ari bo kwigurira kizimyamwoto. Oya. Ivyo vya kizimyamwoto si urwego rw'abadandaza, bisaba ubuhinga, bisaba kumenya ikomeye ime yogugwa igize. Ivyo ni responsabilité y'igipolisi, nico bita protection civile, bakijeje gukinga impanuka. No mu Bufaransa urumva ko imiriro yadukiza ni leta n'igipolisi kirirwa kirayizimya. Ubu hagize imisi hari ubushuhe. Ibintu vy'imiriro mu gihugu ni ibintu birengera cane urwego rw'abanyagihugu. Arya makuru mutuza nayo kugura nyene ibyo kugira dukinge hajya ahantu ni kurya ciyumviro, ntitugishigikiye kabisa yuko ari wo kwigurira ko uwo mengo harimo gukengera inzego z'igipolisi. Mbega hari aho bari igipolisi kikaza kibona abantu ngo bagiye kwigura ngo kizimyamoto ngo yamira ngaho, bacaza guhamagara polisi ngo nimuyituzimirize? Oya, hariho incendie équipement ntoya isanzwe, muga ibintu biza guturira ikintu kimeze nk'isoko ni ibintu biba birengeye. Ahubwo umukuru w'inama nshingamateka yatoye kugira iserukire abanyagihugu, ntikwiye kwikonfona na leta. Bo bari bakwiye gushiramo, ahubwo gushira ico bita commission parlementaire d'enquête. Mbe yuko itaratubwira abashingamateka baduserukira, ko bataradushiraho komisiyo ngo batubwire nabo ingene babona amasoko yahiye kuva kera, ico bakiyatera, nico mujejwe? Ba honorable, muriko mukora iki? Shiraho izo komisiyo. Mukuru n'amashingamateka ntabwo shiraho komisiyo. Mwebwe umunsi umwe haje abo muri leta, mubabwiye muti: "Twe ama enquêtes twagize, tubona ko ibintu bipfira ngaha, mugire ico muterereye." Ijwi ryanyu ryokumvirwa gushika kure. Iyi ndatubwira mu bushikiranganje bw'ikiga ca leta, nyakubahwa minisitiri w'ikiga ca leta, uhora utuyagira neza ngo budget izova ku bihumbi bingahe ije ku 7000, mutubwira amakori mashasha yatojwe n'ibiki. Hego, ni byiza, muriko murabombora ikiga ca leta. None ubu muri iyo budget mwarabuze ngene mwoshira imbere ibintu vyotuma amasoko akingirwa? Ubu iyo budget yarayivuye ku miliyaridi 5000 ikaja ku miliyaridi 7000. Ico kintu coba kitagiye imbere? Mushikiranganje wa leta, dusigura iyo migambi iri imbere, namwe we mutusigure muri budget ingene kiko murakingira abanyamitahe badandariza mu masoko, mu gufasha yuko izo équipement zishobora kuboneka, kuko arbitrage y'ama priorité budgétaire, y'ibija imbere y'ibindi, muri mu bantu ba mbere bayikora. Ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu n'iterambere ry'amakomine nini, None niho ayo masoko yubakwa, ayo ma marchés, ayo masoko yubakwa. Iyo batanze amasoko, iyo baza kubaka zirya soko nyene, ziba zikurikiye standard, ziba zikwije amategeko y'ingene zubakwa, ingene zitangwa, ko tuvuga ngo amakomine niyo zitunganya? Murabikurikira? Service ya inspection muri ministère de l'Intérieur iwanyu iragenda ikaziraraba? Niko vyategereza kugenda. Mubona aba yubatswe ku buryo bwemewe n'amategeko, n'ingene ivyo vya sécurité y'umucanwa bija imbere? Namwe nyene mwogira ico mushikirije, tuyagire twumve ingene namwe ico mugikora. Igipolisi, mbe izo modoka none zaba zihari, dufate ko zihari, ko ntituzi mwo zingana gute, zirakwiye, ubushobozi bwazo zingana gute, ntizishaje? Bimwe vya entretien, maintenance ikorwa neza? Ibitoro mwa mubifise bikwiye? Ko niba ari iyindi ngorane yatwugarije itugoye, kumbure baze kuyatsa, baca bavuga igitoro kirimwo, twari tukirindire canke tugire gute, basanga bibagiye. Bimwe bita ama pièces de rechange aba ahari kugira zame ziri prêtes kuza nyene zikomeye? Namwe mu ico muyaze, mukavuga muti: "Dufise izimeze gutya, zirashaje, hakenewe zishasha zigezweho." Mbega abandi bahangana n'imiriro gute? Igipolisi cahe co karere cahe c'ibindi bihugu kigezehe? Mwowe ubuhinga bwo guhangana n'ibibazo mubona bugezehe? Tuyagire. Installation za Regideso mubona gute? Ivy'amata n'ingene c'intuze biba bimeze mu masoko, biba bikingiye? Murabibona neza ko mugira iyi miriro iguma yaduka yaduka? Ejo bundi haradutse umuriro mu ntuze hose, tukumva bamwe bavuga ibi canke bavuga ibindi. Hama umushikiranganji wa mbere kujeje ko mujije gukorodona yayo maserivise yose, nk'umurongozi wa leta, nko muriko mugira iki? Nimukifashe, mushireho commission technique d'enquête iturabire neza ibintu vy'ayo masoko, hari isuzuma périodique, cyo kwita isuzuma riza n'ababwira birabe n'amasoko nyene. Ako kagako karanda kotuvako muri amase nkene yubakwa kuruduni. Turasabye umushikiranganji wa mbere ashiriho comité interministériel de crise yo kuraba ibintu by'amasoko, bashireho n'umugwi w'abahinga, expertise, barabe kuri izi ngorane zose faye aho zibera. Ubushikiranganji bwose burashobora kugira ico bubajijwe n'igipolisi kuri ibi bintu. Namwe bashinga amateka, gira commission parlementaire, mutubwire ingene muri komura, ingene muserukira abanyagihugu, kugira itohoza ryayo tumenye ico ryashitseko, duterere igihugu. Amasoko ntasha ngo kugwa Imana, amasoko asha ku bube gito bwacu Abarundi. Twemangerera akabi tuti akabura kemanga ati emera akabura kuzi, ntituvyemange niho tuzonakira. Ni ukuri ibi niko tuba mu Burundi, amasoko ashe, abantu babura ibitoro, babura ingene bita ibi bintu oya, birarenze. Twifuza ko hofatwa ingamba, bigaheza bikava mu nzira.